No niin, morjesta kaikille, joka tuli katsomaan, kun puolen pelaa Saints Row the Third nimistä peliä, josta mulla ei ole mitään aivistusta taaskaan, mitä tää on. Mut se on mulla ilmaiseksi tiimissä vissiin pari päivää, mä ajattelin, että kokeillaan sitten. Joo, mä kävin säätämässä tän resoluution oikeaksi, mutta mitään muuta aavistusta mulla ei oo. Horde mode. Täh. Veikkaan, että tosta. New game. You like to kick ass at your own pace. Mennään tolla. That the shape is barely visible. Okei. Mä näen sen vielä, mutta yksin jotain ei ollut mitään hienoa päällä. Noin. Enter. Mä tykkään tästä musasta. Conquest. The story of human history. Since time immemorial, great leaders have risen from human beginnings to do shit. En jaksa lukea tätä. Tai siis pakko mun vissiin jaksaa. Selvä. Miksi tämä teksti ei nouse alhaalta ylös, vaan se menee tällä lailla jännästi? Tai siis nousu ihan se alhaalta ylös, mutta se menee tolleen tasossa. Niin paljon kirkasta. Aha. Aha. Mitä te teette? Ai joo, tää on siis ilmeisesti K-18 tää peli. The fuck? Wood. Japanese commercials. Easiest money you'll ever make. Grand larceny's right up there. You ready for this? No worries. I do my own stunts. Tää oli vähän niinku Warcraftin alku. So don't get all Hong Kong style in there. I am a method actor. If I'm gonna play a saint with any degree of emotional truth, I gotta make it real. Trust me, Burke. It'll be real. You're robbing a bank dressed like yourselves. Hell yeah. Who doesn't want to be Johnny Gat? Ultra postmodernism. Ah. I love it. Ryöstämme pankkia. Näyttää hyvältä. Movie, but do we really gotta drag this asshole actor around? Cut Josh some slack. Dot screen tearing. Yeah, I hope he signed a waiver. All right, people. Nobody moves! Nobody dies! Burke! Sorry, jumps his line. Can we go again? You all know the drill. Can I get a picture with the boss? Say sleaze. Get in line, bitch. Hey, don't be a dick. But you call yourself gangbangers? You're a bunch of pussies. We should be all up in their shit like... Fuck! Oh, that's different. Okay. You got a plan, or we just shooting all these motherfuckers? That is my plan. Works for me. Tästäkö mä nyt sitten jatkan?
Älä jos sano, että tää on kolmannen se persoonas. Tää on kolmannen se persoonas, voi paska. Mitä? Kill guards. Where are the guards? Ah, there. I can't believe you're still thinking about it. Do you want to know who these people are? Listen, all that matters is the ball. Let's find that and get the hell out of here. Okay. Is this what someone really like? Well, normally, the tellers don't use fucking shotguns. Yeah, normally, banks don't look like a palace either. You see those statues before you blew them up? Will you forget the horses? These guards are packing military-grade hardware. Who the hell are we robbing? Mitä? Mihin ne menee? Sinne. Tää. Tänne. No way we're cracking this thing. Ready for plan B? Yep. Josh, get over here. Got the tools right here, Holmes. So, what's plan B, huh? Drill it? Fuck no. We blow it. What? Not cool, man! Okay. Time to get to work. We'll need to set those above the vault. Hey, I think we've got company. Looks like they're coming in from the lobby. You think you can stop us? Shandy. Hey. We need to talk. We really don't. It's just if I die. Missä niitä on? Siellä. I should be so lucky. Mitä sä teet? Oh my god, you're the same. You have to sign this for me. Anything for a thing. Wow. Josh Burke. Don't be starstruck. I'm very approachable. Want me to sign your breasts? No. That's all right. Yeah, no. By Nightblade on DVD. Mitä? Okay. And cutscene. Forget about it, he'll be fine. How long until the chopper gets here? I don't know. Okay. Two waves of SWAT guys? Sounds about right. Two waves of SWAT guys. Oh crap. Here they come. Flashbang! Uh-huh. Vieläkö sä oot hengissä? No. Ylhäällä lisää. Au. Noin. Mulla mitään pystyä. Ah, on mulla siinä. Sieltä, mistä se tulee? Sieltä. Defend yourself.
Yeah. Ampuuko se tuota ikkunaa vai vaan läpi siitä? Okei. Selvä. Wow. Ja. Okei. Okei. Shit. Lisää. Nope. Noho. Mitä? Toiko pitäisi ampua? Taas nyt. Siinä on itse asiassa se partiomerkki tossa. Well. Olin juuri sanomassa samaa. When good is good, bad, complete, continue. Joo, se on tota toi partio... Partiolaisten joku merkki toi. Mut joo, eiköhän tää ollut tässä. Mä en jaksa enää, mua ei kiinnosta. Tää ei oo mun peli, sori. Mutta tulipa kokeiltua. Että silleen. Morjes.